Belai khe dibor kaham, tini chwng chini Boxinagar Block Committee, Tipra TMP, hai khe Tipra Motha Party. O jaga kaisa chwng chini block kok chamung bagwi ma phaikha tini. Ani central ni theke, chini songothon ni theke, central ni theke sajagwi ang tini oro ma phaikha. Je chwng miya kaisa press meet nukha, chini ei khoroksa thuruk bosongni, hai khe chini Tipra Mothani defeated ei candidate, borok mwnang Abu Kher, je bo miya kaisa samani je Tipra Motha hai khe ba ei chini je Muslim tongnai rok jotono BJP no support khainai, ei abo khaidi hinwi bo je miya kok samani. Actually bo to Tipra Mothani ei leader se. Hai khe Tipra Mothani bo defeated candidate tongmani. Bo to bono sabo personal sabo bono hai khe sadi hinwi bono saka, abo to chwng saimaya, bo bektigoto bhabe to sai tongkha. Ar chini party ni omo kunu siddhanto kwrwi. Boni bagwi chwng obono kok phirokna bagwi phaikha. Je Abu Kher bo Tipra Motha o tongtwtwi bo bahai khe ei je bo BJP no support khai hinwi bo bahai khe kok sai mankha. Bono tini chwng belai kheno selango. Ar chwng bwskango Abu Kher no chini central committee o chwng achuk lainai, bono bo bahai tamo bebosta khaiman, abo chwng already decision nanai.